ישירות בסייעתא דשמיא, דף מ ה, אונז הייבן אן דף מ ד עמוד ב', ביי די גמרא תנן התם. למעשה, די, אונז האבן אנגעהויבן די סוגיא נעכטן, אנגעהויבן פרק הזהב, ס'איז א זייער חשוב'ע פרק, פרק הזהב, פרק הזהב איז עוסק בעיקר וועגן כסף, קנין כסף, קנין חליפין, היינט וועלן מיר סוף פון די שיעור אנפאנגען אריינצוגיין אין קנין חליפין, עטליכע פאר בלעטער דיני אונאה אביסל. ס'איז אינטערעסאנט ווי די גמרא מאכט גלייך די קאנעקשאן פון אנפאנג פון די פרק וואס מ'האט אנגעהויבן צו לערנען, וואס לויט ווי אונז האבן מסביר געווען די משנה, די שאלה איז צווישן צוויי מטבעות, זהב, כסף, אדער נחושת, מטבע רע, מטבע יפה, אסימון, וועלכע איז די טיבה, וועלכע די וועלכע די טיבה, וועלכע די פירי, וועלכע איז די מאנעטערי אבדזשעקט, און וועלכע איז די מידיום וואס מיט דעם באקומט מען קען מען קויפן, קען מען קען מען האנדלט מען און באקומט די חפצים די מאנעטערי זאך וואס איך וויל קויפן, און די נפקא מינה איז אז וויבאלד כסף איז נישט קונה, צו ווייל מן התורה איז נישט קונה, צו מדרבנן איז נישט קונה, איז די וועג וויאזוי. וויאזוי אז ס'זאל זיין דא א חלות פון קנין, וואס דאס טייטש איז אז אז דא ווערט נקנה אז אויב אזוי ווערט יענער מחויב צו די דיעל וואס מ'האט אפגעמאכט, איז דווקא דורך מאכן משיכה אין די זאך וואס ווערט אנגערופן די חפץ, די מאנעטערי אבדזשעקט, די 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 זאך וואס מ'וויל די זאך וואס מ'וויל פורטשעסן, די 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 חפץ, די פירי, איז די נידון איז אייביג צווישן די מטבעות, האט מען געשמועסט אז אוודאי. צווישן חפצים איז נישט דא קיין זאך וואס מאכט אפ, צווישן חפצים איז יעדעס מאל ביי יעדע געשעפט קען מען קען מען האבן די הבחנה, אייביג איז דא איין צד וואס וויל עכט די חפץ און די אנדערע צד וויל נאר האבן די וועליו פון די חפץ, דעמאלטס איז קלאר וועלכע איז די פירי וועלכע איז די טיבה, אבער ביי געלט איז דא א קביעות'דיגע אוועקגעשטעלטע זאך וואס איז די וואס איז די פירי און וואס איז די טיבה, בהיות געלט האט מען געשמועסט אין חזון איש די גאנצע יעוד פון די געלט איז צו געבן וועליו, ס'איז אינגאנצן אנדערש פון א חפץ וואס די יעוד פון די חפץ איז די שימוש פון די חפץ אליינס, די חזון איש מבאר אין יורה דעה סוף סימן עיין ב', היינט וועל איך ענק ווייזן א מציאה נפלא לפי עניות דעתי וואס איך האב עס ערשט געכאפט עפעס פינף מינוט צוריק, איך האב עס נישט קיינמאל נישט צוזאמגעשטעלט צוויי זאכן, אבער איך האלט אז די גאנצע חזון איש, זיין שפראך, אסאך מאל ווייסט נישט ווי קומט די שפראך חזון איש, וויאזוי לערנט ער אריין אזעלכע שיינע שפראכן, איז איך וויל ווייזן אז די חזון איש איז פשוט געבויט אויף א חובת הלבבות, אויף דעם געבויט די חזון איש, אבער על כל פנים איז למעשה די. דאס איז געווען די נידון, וועלכע הייסט די פירי, וועלכע הייסט די טיבה, און די גמרא האט געהאט צוויי ווערזשענס בילדותו דרבי און בזקנותו של רבי, בזקנותו של רבי איז אונזער ווערזשען, די ווערזשען פון די בבלי, אז זהב קונה את הכסף, כסף אינו קונה את הזהב, וואס טייטש איז אז די כסף איז די טיבה און די זהב איז די פירי, ביחס לכסף, ביחס לכסף איז די זהב די פירי, דאס איז געווען די ווערזשען פון די בבלי, די ווערזשען פון זקנותו של רבי, די ווערזשען פון די ירושלמי, די ווערזשען פון ילדותו של רבי, איז פארקערט אז די זהב איז די טיבה, די כסף איז די פירי יחסית ביחס לזהב, דאס הייסט לאמיר אונז גיימיר עס אנרופן וועלכע איז די מטבע העליון. זאגט די די הייעסט מטבע, דאס איז בעצם די שאלה, ילדותו של רבי האט געהאלטן אז זהב, און זקנותו של רבי האט געהאלטן אז די מטבע העליון, און דאס איז וואס משתמש אין א ביטוי וואס עטליכע אחרונים נוצן די ביטוי, אז מטבע העליון איז לויט די זקנותו של רבי איז למעשה כסף, יא. חריפה. וואס? חריפה, סאו בעצם זהב איז בעצם. ניין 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 ניין, די סיבת הדברים וואס מ'האט געזען נעכטן אין די גמרא, איך מאך נאך איין הקדמה, האט מען געזען אין די גמרא די מציאות הדברים צו וויסן פשוט די ריעליטי, ווייל אונז האבן שוין געשמועסט נעכטן אז דא איז זייער תלוי אין די ריעליטי פון די זאך, ווי חזון איש און ר' משה, משה פיינשטיין, די חזון איש און אנדערע פוסקים וואס זיי נעמען אן קלאר אז בעצם שוין געבויט אויף די חתם סופר, חתם סופר איז די ערשטע וואס שטעלט עס אוועק אין א קלארקייט, ווי פתחי תשובה ברענגט עס אראפ, אז. היינטיגע שטרות גיי האבן די זעלבע דין ווי כסף ממש, ווייל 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 כסף איז קיינמאל נישט די וועליו עכט די חפץ, די כסף איז די וועליו דאס וואס איז די מידיעם וויאזוי מען קען קויפן זאכן, וויאזוי מען האנדלט זאכן, די מידיעם וואס געבט שוויות אויף די וועלט אויף חפצים, סאו מ'וועט שוין היינט מער רעדן אין די צווייטע חלק פון די שיעור, מסביר זיין אביסל מער מיט א טיפערע בליק, נעכטן האבן מיר אנגעהויבן דאס אבער אביסל מער מיט א טיפקייט רעדן פון די נושא. וואס מ'זעט דא פון די סוגיא, אבער אבער אבער. וואס האב איך געזאגט? דער חזון איש מיט ר' משה. אה, אז איך זאג אז אז די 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 ניין וואס האב איך געזאגט? אה, סאו איך זאג אז אז למעשה זעט מען די גמרא לכאו' ס'איז זייער תלוי מיט די ריעליטי, סאו וואס איז די ריעליטי פון די זאכן? און די ריעליטי פון די זאכן וואס מ'זעט אין די סוגיא איז אז מ'האט נעכטן געלערנט אז ס'איז דא אזוי, כסף האט א מעלה אז כסף איז חריפה, חריפה די טייטש איז אז כסף איז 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 א יוניווערסעל, כ'מיין אין די צייטן פון חזל, דאס איז וויכטיג צו וויסן ווייל דאס איז די, כסף איז עובר לסוחר, ס'איז יוניווערסעל פעימענט, ס'איז יוניווערסעל וועג, אזוי ווי כעין די דאלער היינט אין א געוויסע וועג, דאס איז כסף, יא. זהב איז נישט חריפה, זהב איז נישט חריפה, זהב איז זייער אסאך מענטשן וועלן נישט מקבל זיין קיין זהב, האבן נישט וואס טון מיט זהב, מצד שני, מצד שני, ס'איז נישט קיין זאך וואס יעדע סוחר וועט אננעמען, יא, ווייסט איך מיין נישט יעדער וויל עס האבן, וואס האט איינער פון אים א שטיקל גאלד, יא. ס'איז נישט אני, איך זאג יעצט נישט וואס דו טראכסט, איך זאג יעצט וואס, ס'האט וועליו באט ס'איז נישט עובר לסוחר, ס'ווערט נישט אנגערופן עובר לסוחר, ס'איז נישט קיין זאך וואס ווערט גענוצט בשימוש צו סאך אין מסחר, און דאס איז די הבחנה אז ס'הייסט ס'איז נישט עובר לסוחר, סאו כסף, סאו זהב איז האט נישט די מעלה, יעצט נחושת, קאפער, נחושת איז אויך נישט א יוניווערסעל מטבע, ס'איז דא פלעצער וואס מ'וועט נישט אננעמען קיין נחושת, אבער נחושת, אין הכי נמי ס'איז נישט אזוי יוניווערסעל ווי כסף, אבער דארטן ווי מען, ס'הייסט אזוי, ווען מען טוט גרויסע ביזנעסעס ארום די וועלט, נישט אייביג, אזוי ווי איינער וועט זאגן, כ'ווייס מען אקסעפט נישט קיין פעניס ווען מען מאכט סחורה צווישן מדינות און זאכן, יא, אבער אין די מדינות אליינס ווי מען נוצט יא נחושת, נחושת איז די קליינע מטבע, די נחושת איז די קופערנע ביליגע מטבע, איז אין די מדינות ווי מען נוצט עס יא, דארט ווי מען נוצט עס על מקומם איז עס יוצא בהוצאה אפילו מער ווי כסף, אפילו מער ווי כסף, סאו די און יוצא בהוצאה איז א סברא עס צו געבן א דין מטבע. נאכדעם נאכדעם איז דא נאכדעם איז דא נאך א נקודה אז נישט דא וואס צו רעדן אז זהב האט א מעלה איבער כסף אז זהב איז מער א חשובע אלס די פראדוקט איז זהב מער א חשובע זאך אבער דאס איז אביסל די שאלה און דאס וויל איך ענק מאכן אויף צו די נקודה וויפיל ווערד זאל דאס האבן אז עס איז חשוב דארף נישט האבן צופיל ווערד אויב די הבחנה עכט פון כסף און זהב איז פון געלט איז מער צו דאס איז די מידיעם וויאזוי מ'מאכט מ'מאכט וואס? וואס איז א חילוק אז גאלד איז גאלד איז מער חשוב דאס איז נישט די דאס איז עניוועיס נישט די הבחנה סאו בעיסיקלי דאס איז די שאלה סאו וואס מאכט דאס בכלל אויס ווייל די גמרא איז דאך מסביר לאמיר זאגן לויט די ילדותא דרבי אפילו קיינער דינגט זיך נישט אין ריעליטי כסף איז מער עובר לסוחר ס'איז מער גענוצט למסחר אין דעם אבער דאך ווייל זהב איז מער חשוב. אקעי, אבער וואס מאכט עס אויס? אונז די נידון איז נישט דאס. אבער די תירוץ איז, ילדותא דרבי און זקנותא דרבי, און דאס וועל איך אם ירצה השם מסביר זיין אין די המשך הסוגיא אין חלק ב', איך זאג ענק נאר א מפתח פאר דעם, איז קיינער דינגט זיך נישט אין די ריעליטי, באט ס'איז זייער מעגליך אז ס'איז נישט סתם, אונז האבן נעכטן מסביר געווען, ס'האט אויך צו טון מיט די מציאות הדברים, אז אין די זקנותו של רבי האט מען שוין נישט גענוצט קיין זהב בכלל, אבער ס'איז מער פון דעם אויכעט, ס'איז לכאורה דא צוויי מהלכים, ס'איז צוויי יסודות'דיגע מהלכים וויאזוי מען מגדיר וואס איז געלט, וואס איז געלט, און דאס וועט מען אם ירצה השם רעדן אם ירצה השם שפעטער, און ווי דרכם פון די גמרא אייביג אז די גמרא שפעטער איז נישט אז מען נעמט אן מיט דעם מהלך דעם מהלך, מ'איז מרכיב ביידע מהלכים, און ממילא וואס איז די אויפטו פון אזא מין מהלך שוין אסאך מאל געזאגט איז, אז אסאך מאל מען לערנט א סוגיא און מען לערנט אפ אקעי דאס איז די הבנה, נאכדעם קומט מען דא ראיות אז דאס איז די הבנה, און מען שטעלט זיך וואס איז פשט וואס איז די הבנה, איז אייביג גייט זיין געוויסע דעפענדערס וועלן גיין מיט די וועג און געוויסע וועלן גיין מיט די וועג, אבער יעדער איינער וועט האבן די קשיות וואס דער צווייטער האט, און אסאך וועט מען זאגן שוואכע תירוצים, און איך האב ליב צו נוצן אסאך מאל אז אויב דו האסט ראיות צופיל ראיות אויף די זייט און צופיל ראיות אויף די זייט איז טייטש ביידע זענען אמת, איי לכאורה ווי קען צוויי טעאריס זיין אמת אויף איין נושא, די תירוץ איז ווייל חזל זענען שוין נאך די צוויי טעאריס און חזל האבן אייביג ליב זייער אסאך מאל צו בעצם עקסעפטן ביידע טעאריס, ממילא און וואס דען, אונז אלס למדנים וועלן דארפן אייביג דן זיין איז די הלכה קומט מחמת די דין, און די הלכה קומט מחמת די דין, מחמת די טעארי, אבער אונז קען מען היינט, אזוי ווי אונז האבן געשמועסט אמאל, אונז האבן גערעדט אויף אמאל, אונז גייען נאך אסאך רעדן אין די פרקים ווייל דאס זענען די סוגיות פון מקח וממכר, האבן גערעדט אמאל אז מצד אחד ווייסט מען אז מען מאכט ווען מען וויל דורך אריבער טרענספערן אונערשיפ דארף עס זיין מיט א מעשה קנין, דאס איז די ערשטע. די ערשטע די קובץ פון קנינים אין מסכת קידושין אין פרק א', ס'איז א גאנצע קובץ אין משניות וועגן קנינים אנגעהויבן פון א פרוי אריבערגעגאנגען צו א בהמה, אריבערגעגאנגען צו קרקע, אריבערגעגאנגען צו מטלטלין. מטלטלין, איז דארטן זעט מען קלאר אז צו קענען עקווייערן א קנין דארף זיין א דארף זיין א מעשה, א פיזישע מעשה דארף זיין, דאס איז א זאך, און ס'ווערט נישט דערמאנט אין די משנה בכלל עניטינג וואס האט צוטון מיט דעת, מיט מיינד, מיט אפמאך, ס'איז מער געוויסע מעשים וואס דאס טרענספערן אריבער די חפצים צו דיין רשות, דאס שטעלט אוועק אז דא איז דא א חלות פון קנין. מאידך, האבן מיר געשמועסט אז ס'דא כמה וכמה גמרות, ס'איז אין יבמות נ"ב, און בכלל אין ש"ס, ווייסט מען אייביג אז ס'דארף זיין גמירות דעת, וואס וואס דאס דאס לכאורה האט גארנישט מיט מעשה קנין, דאס איז מער אז אז דא איז דא א גמירות דעת, א זאך מען זעט אין פלעצער אין ש"ס אז אויב ס'איז אין א מצב דא אזא שטארקע גמירות דעת דארף מען אפילו נישט האבן קיין קנין אויך נישט. סאו איז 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 בדרך כלל מ'האט צוגעוואוינט אין אחרונים איז דא צוויי שיטות, האבן געשמועסט, דא אזא מהלך וואס זאגט ניין, די עיקר פון קנינים איז די מעשה קנין, דאס איז די עיקר זאך, דאס איז די זאך. סימן אדער א סיבה? די בעצם קנינים דארף נישט האבן קיין דעת, קנינים דארף האבן מעשה קנין. נאר וואס דען? נאר נאר דא ס'איז דא ס'איז דא אזא מין מהלך אז גמירות דעת אליינס קען פועל'ן אפילו אן קיין מעשה קנין, אדער זיין אנדערע וועלן זאגן ניין, די עיקר פון קנינים איז גמירות דעת, די גאנצע זאך פון די מעשה קנין איז צו ווייזן ס'איז דא גמירות דעת. אבער איך האב ליב א דריטע אפראוטש, אז ניין, ס'איז טאקע צוויי אנדערע אפראוטשעס וויאזוי צוצוגיין וויאזוי ס'ארבעט קנינים. און בעסער געזאגט איך קען זאגן מער א נוסח וואס מען אפשר במשך די סוגיא זאל מען מער מאריך זיין כ'האב געפלאנט צו מאכן א פתיחה מען האט עס מבליע זיין צווישן די שיעורים בעצם בעצם איז עס א געוויסע מין וועג כ'האב נישט ליב צו רופן פרימיטיוו און נישט פרימיטיוו ווייל ביידע נקודות האבן זיך נקודות וואס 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 קודם כל היינט איז דאך כ'האב שוין געוואוסט אסאך מאל מען זעט אז די וועלט האט ליב צוריקצוגיין צו די פרימיטיווע וועלט סאו ס'איז נישט אזוי פרימיטיוו צו זיין פרימיטיוו באט די פוינט איז ס'דא איין תפיסה פון קנינים וואס וואס קוקט אויף קנינים מער אין א פיזישע אין א פיזישע וועג פון קוקען, בעיסיקלי ס'איז דעוועלעפט פון פון כל דאלים גבר אז ס'האט דעוועלעפט אז אונז גיימער רעספעקטן געוויסע סימבאלישע סימבאלישע זאכן וואס ברענגט ארויס דיין דיין פאזעסיע דיין פאזעשן אין די חפץ, וואס דאס איז רוב קנינים וואס מ'מאכט א פיזישע קנין אין די חפץ, און דאס שטעלט אוועק די חלות פון קנין. מאידך איז דא א אנדערע וועג וואס זאגט, קוקט סאך מער עבסטרעקט און זאגט, איך זאג, קנינים איז אפמאכן וואס מענטשן מאכן צווישן זיך, דאס איז בעצם גמירות דעת. און דאס איז בעצם צוויי עוועניוס פון קנינים, צוויי אנדערע גישות פון קנינים. ווייל אונז האבן שוין געשמועסט, די מהלך פון גמירות דעת דארף נישט האבן א חפץ בעצם, דארף האבן גמירות דעת, דארף זיין צוויי מענטשן, די קנין איז, זייער גוט געזאגט, די מהלך פון גמירות דעת איז מער די קנין איז צווישן די מענטשן, די מהלך פון פון פיזישע מעשה קנין איז כאילו די קנין איז אויף די חפץ, כאילו די קנין איז זיך מתייחס צו די חפץ, אוודאי וואס איז נוגע צו מענטשן, אבער עס איז א אנדערע וועג פון קוקן בכלל. סאו אנשטאטס נעמען די צוויי וועגן און שאדן מאכן ביידע, און פרובירן צו רואינען ביידע, אזוי ווי אסאך מאל טוט מען, זאגן אונז אז אונז גיימער מיט ביידע וועגן. כך דרכן של חזל. חזל, איך האב אסאך ראיות צו דעם, נישט אסאך מאל גערעדט דערפון, חזל האבן, זענען, און דאס איז די דרכו בכלל פון, לאו דווקא חזל, די גאנצע וועלט, פון געהעריגע דזשודישעל סיסטעמס ארבעטן אזוי אייביג, אז. מ'איז זייער מכבד די פריערדיגע מסורות'ן, און מ'מוז נישט אייביג מאכן א הכרעה אין דעם, מ'קען מען כאילו משלב זיין ביידע צוזאמען, און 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 ווייל ס'איז נישט דא, ס'איז נישט קיין אבסעלוט זאכן פון אמת און שקר דאס, יא, איז בקיצור פארוואס וויל איך נישט אריינגיין, אבער איך וויל ארויסברענגען דאס זעה איך אסאך מאל, ממילא אסאך מאל זאגן אז דא איז עס די נקודה און דא איז עס די נקודה, און למעשה למעשה למעשה. למעשה איז איז למעשה איז צוריק צו דא אויך בילדותיה דרבי בזקנותיה דרבי זאג איך איז נישט סתם צוויי זאכן ווייל דא איז שוין נישט געווען קיין געלט אדער ס'איז מער א יסודות'דיגע מחלוקת און די יסודות'דיגע מחלוקת בלייבט נאכדעם ביידע סברות בלייבן נאך אין די רקע שפעטער אויך אבער דאס וועל איך שפעטער אביסל מער מסביר זיין. צו פארשטיין די נקודה. על כל פנים דאס איז די נידון וואס האבן געהאלטן נעכטן, די גמרא יעצט ווייטער ממשיך אין די נידון. זאגט די הייליגע גמרא, תנן התם, אונז האבן געלערנט אין די משנה מעשר שני, אונז ווייסן דאך א מענטש איז מחויב צו מפריש זיין פון זיינע פירות מעשר שני, מעשר שני איז נישט יעדעס יאר, מעשר שני איז אין די סייקל פון שמיטה וואס אונז ווייסן דאך זעקס יאר איז מען מפריש תרומות און מעשרות, די זיבעטע יאר איז שנת השמיטה להשם, איז איז א מענטש מחויב צו צו. כ'ווייס נישט וואס הייסט געפיל. א מענטש איז מחיוב צו מפריש זיין, מענטש איז מחיוב צו מפריש זיין פירות פון מעשר שני, חוץ פון די דריטע יאר און די זעקסטע יאר פון די שנות השמיטה, ווייל דעמאלטס איז מען נאר מפריש מעשר עני אנשטאטס מעשר שני. על כל פנים, מעשר שני איז נישט קיין מעשר וואס איך דארף געבן פאר כהן, א לוי, מעשר שני איז קודם כל ס'איז מותר פאר א זר צו עסן מעשר שני, יעדע אדם טהור, אבער די אכילה מוז זיין אין ירושלים, און און פארקערט דאס איז די גאנצע תכלית פון די תורה אז עס ארויפגיין קיין ירושלים, למען תלמדון ליראה את השם, ווי תוס' זאגט כי אם תמצא תורה ודבר השם בירושלים, תוס' אין בבא בתרא, איינער וואס האט געזען די כהנים בעבודתם לווים בדוכנם איז האט באקומען יראת שמים, דאס איז די תורה וויל איך. בעצם די תורה וויל אז א מענטש זאל האבן עפעס קאנעקשאן מיט אידישקייט, יא, עס איז נישט אזוי ווי היינט, ס'דא בית מדרש, דאס אלע זאכן זענען שפעטער געווען, פארדעם וואס איז געווען די עכטע קאנעקשאן א מענטש האט געהאט מיט אידישקייט, איז ער געגאנגען עולה רגל זיין, אויב ער איז נישט ארויפגעגאנגען עולה רגל זיין, האט ער נישט געהאט קיין קאנעקשאן מיט אידישקייט, נישט געווען קיין בית מדרש, נישט געווען די אלע זאכן, יא, און וואס איז בעצם זיין קאנעקשאן וואס ער האט געהאט מיט די קאמיוניטי בעסער געזאגט, איז געווען דאס אז ער איז ארויפגעגאנגען עולה רגל זיין, דאס איז לכתחילה די זאך, יא, איז. און דאס האט די תורה געזוכט, ממילא די תורה האט געמאכט זיכער אז אז מעשר שני, נטע רבעת, דארף מען ארויפגיין קיין ירושלים. און די תורה האט א פרשה, טאמער כי ירחק ממך המקום, למעשה די בית המקדש איז ווייט, און און למעשה דו האסט פירות, די פירות קענען ווערן פארשימלט, און אדער עס איז זייער שווער ארויפצוברענגען אזויפיל פירות, די תורה האט געגעבן א עצה וואס ווערט אנגערופן חילול מעשר שני. אז וואס? אז מען קען מחלל זיין די מעשר שני, מען קען אויסלייזן און מחלל זיין די קדושה פון מעשר שני, מען נעמט עס אראפ פון די פירות און מען לייגט עס ארויף אויף די געלט, און די געלט ברענגט מען ארויף קיין ירושלים, און אין ירושלים קויפט מען דברי מאכל, אזוי ווי מיר זעהן די תורה רעכנט עס אויס אין פרשת ראה דאכט זיך מיר, יא? איז על כל פנים דאס איז די פרשה פון מעשר שני, אויף דעם זאגט די משנה מעשר שני, לגבי די געלט פון מעשר שני וואס מען דארף ארויפברענגען קיין ירושלים און קויפן מיט דעם עסן. בית שמאי אומרים לא יעשה אדם סלעים דינרי זהב, בית שמאי זאגן אז, בית שמאי זאגן, אקעי מיר געבן א ווארנינג פון א מענטש, א מענטש זאל נישט, א מענטש וואס האט סלעים, סלעים איז כסף, א מענטש וואס האט סלעים זענען קדוש בקדושת מעשר שני, דהיינו, יעצט האלט מען שוין נאכדעם וואס ער האט שוין מחלל געווען די פירות אויף סלעים, אויף כסף. איז אויף דעם זאגט בית שמאי ער טאר נישט גיין אראפנעמען די קדושה יעצט פון די סלעים און ארויפלייגן אויף דינרי זהב ווייל ער וויל גרינגער מאכן אויף זיין וועג ווייל דינרי זהב יא איז דאך מער ווי 25 דינרי כסף איז א דינר זהב סאו ער קען באשטיין צו גרינגער מאכן זיין וועג און עס אויפטוישן יא איז אויף דעם שטייט אז ער קען עס אז בית שמאי זאגן ער זאל עס נישט טון עס איז אסור עס צו טון בית הלל מתירין די בית הלל זענען יא מתיר אז ער מעג עס יא טון. די גמרא וויל מסביר זיין וואס די מחלוקת איז, קודם ברענגט די גמרא אראפ אז ס'דא א מחלוקת רבי יוחנן וריש לקיש, און ס'שטייט נישט בפירוש, מ'ווייסט נישט ווער האט געזאגט וואס, יא, די גמרא שפעטער וויל מוכיח זיין אז די ערשטע דעה איז רבי יוחנן און די צווייטע דעה איז ריש לקיש, רבי יוחנן און ריש לקיש די צוויי שוואגערס, און די רבי מיט די תלמיד חבר ריש לקיש האבן געהאט א מחלוקת. חד אמר, איינער זאגט, מחלוקת בסלעין על דינרין, די מחלוקת פון בית שמאי בית הלל איז נאר צו מען קען עקסטשעינדזשן פון סלעים אויף דינרין, בית שמאי, דאס הייסט פון זילבער אויף גאלד, בית שמאי סברי, בית שמאי האלטן, כספא טיבעא ודהבא פירא, בית שמאי האלטן אז די כסף איז די מטבע, אונז האבן געהאט א שאלה דא, וואס דאס איז בעצם די המשך צו אונזער שאלה דא, מ'האט געהאט צוויי ווערזשענס, ילדותו וזקנותו פון רבי, סאו וויל די גמרא תולה זיין מיט די שאלה די מחלוקת, אבער בעצם די צוויי צדדים יא, יש אומרים, ס'דא וואס טענה'ן, ס'דא געוויסע חוקרים וואס טענה'ן, עפשטיין טענה'ט אזוי און האט אסאך ראיות צו דעם, נישט יעצט אריינגיין זיין ראיות זאל, אבער אז ס'איז נישט ילדותו און זקנותו, ילדותו זקנותו איז נאר די כאילו, ער זאגט אז ביי ילדותו האט ער שוין געהאט די בזקנותו אויכעט, דאס הייסט דאס זענען צוויי אסכולות, דאס האב איך בעצם פריער געוואלט זאגן, נישט פשט אז עס האט זיך געטוישט דווקא די ריעליטי, און דאס קען זיין נעכטן האבן מיר געפרעגט פארוואס די גמרא נישט זאגט ס'האט צוטון מיט די ריעליטי, ווייל ס'קען זיין טאקע אז ס'האט נישט מיט דעם, זקנותו מיינט אז דאס קען זיין פיינעל דעסיזשען אין דעם זקנותו, אבער נישט בזקנותו איז אים איינגעפאלן די זאך, ביי ילדותו איז געווען מער נוטה צו די צד, און בזקנותו האט געטוישט די צד. זיין גאנץ לעבן האט ער זיך געשלאגן מיט די צדדים. בעצם איז געווען דא צוויי צדדים, ער האט אסאך שיינע ראיות אויף די צד. על כל פנים, בכלל איז ער מסביר דאס איז דער ביטוי פון ילדותו און זקנותו, מיינט נישט בזקנותו איז נתחדש געווארן. יא איז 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 למעשה זאגט די גמרא אזוי, די גמרא וויל תולה זיין מיט די שאלה, בית שמאי האלטן כספא טיבעא, די כסף איז די מטבע, ודהבא פירא, די גאלד איז די פירא. ממילא וטיבעא אפירא לא מחללינן. אז וואס? אז מען קען נישט אויסלייזן געלט וואס איז קדוש בקדושת מעשר שני אויף פירא. יא, דהיינו, ווי רש"י מסביר, אז שטייט אין די תורה וצרת הכסף בידך. זאגט רש"י, אז וואס? אז מען קען נישט מחלל זיין, אוודאי אין ירושלים קען מען, מען רעדט דאך יעצט אין ירושלים דאס דארפסטו צו טון, מען רעדט יעצט אינדערויסן פון ירושלים, שטייט דארט וצרת הכסף בידך, איז רש"י לערנט, תוס' דינגט זיך טייטש, תוס' האלט ס'איז נאר א דין דרבנן, אבער מ'וועט באלד זען, אבער רש"י לערנט רחמנא אמר וצרת הכסף, פשט איז אז דו קענסט נאר מחלל זיין אויף כסף, דו קענסט נישט יעצט גיין מחלל זיין אויף א זאך וואס איז נישט כסף, סאו אויב מען האלט אז וואס? אז ווען זהב און כסף איז ווער די מטבע ווער די פירא, אז מען זאגט די כסף איז די מטבע, קענסט נישט גיין יעצט מחלל זיין פון די כסף אויף פירא. אין ירושלים אוודאי קענסטו, דאס איז דאך די דין, אבער אינדרויסן פון ירושלים רעדט מען יעצט, דו ווילסט גרינגער מאכן א וועג קענסטו נישט, דאס איז דאס האלטן די וטיבעא אפירא לא מחללינן. ובית הלל סברי, בית הלל האלט ניין, כספא פירא ודהבא טיבעא, בית הלל האלטן אז די כסף איז די פירא, דאס איז בעצם אזוי ווי די ילדותו פון רבי, אז כספא פירא ודהבא טיבעא, אז די כסף איז די פירא, און די זהב איז די טיבעא, ממילא איז פירא אטיבעא מחללינן, ממילא קען מען יא מחלל זיין פון די סלעים פון כסף אויף די דינרי זהב. דאס הייסט פון געלט צו געלט. פון געלט צו געלט, אבער נאר נאר אויב דו גייסט עס, מ'קען נישט פון געלט צו געלט, אבער מ'קען נאר פון געלט כלפי אנדערע געלט וואס וואס די געלט וואס דו גייסט יעצט מחלל זיין הייסט מער געלט ווי די געלט וואס איז יעצט, ווייל דעמאלטס קענסטו ווייל וצרת הכסף, אבער מה שאין כן טאמער ס'איז נישט מער געלט קענסטו נישט ווייל מ'קען נישט מחלל זיין קיין געלט אויף פירות, יא? קען זיין אויף די זעלבע לעוועל, קען זיין וואס זאל אזא מענטש טון, וואס האט ער פון מחלל זיין געלט אויף געלט? וואס הייסט? עס איז איזיער צו שלעפן. ניין אבער די זעלבע. ניין דאס האב איך געפרעגט. וואס? דאס האב איך געפרעגט. צוויי כסף'ס איינס אויף די צווייטע. ווער נישט? צוויי כסף'ס איינס אויף די צווייטע. זאג איך, קען זיין מען קען, וואס זאל אזא מענטש טון? א משוגענער, וואס האט ער וואס איף איטס די סעים. איף איטס די רייט אבער ווען גאלד זאל הייסן, ער מיינט נישט געלט, גאלד זאל הייסן געלט. איך ווייס נישט וואס מזל איז, ער איז מסביר זייער שיין וואס ער פרעגט. דו פרעגסט ער קען פון געלט, וואס זאל ער עס טון? וואס האט ער פארדינען דערפון? הא? איטס פריטיער, איטס קלינער. קען זיין ער קען, קען זיין יא, קען זיין נישט, כ'ווייס נישט נו. איך הער די שאלה, כ'זאג דאס איז נישט. שאלה צו מ'קען טוישן צוויי מאל. איין סעקאנד, ס'איז נישט אין די זעלבע רום, ס'איז איזיער צו שלעפן מעיבי. קען זיין. טרענספערס ווייז. קען זיין, אקעי. ובית הלל סברי כספא פירא דהבא טיבעא, ופירא אטיבעא לא מחללינן. אבל פירות על דינרין, די גמרא קלערט די עצם זאך דו האסט פירות אין מעשר שני, און איך וויל וויסן צו איך קען נעמען פון די פירות מעשר שני און אויסלייזן דירעקט אויף דינרין. אונז האבן רעדן ווען ס'איז אויף סלעים און גייען יעצט אריבערטוישן פון סלעים אויף דינרין, פון זילבער אויף גאלד. דאס וועט זיך ווענדן וועלכע די פירא וועלכע די טיבעא. וואס טוט זיך אויסלייזן אויף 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 פון פירות אויף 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 דינרי זהב איז דברי הכל מחללינן. איז דברי הכל קען מען מחלל זיין. מחלוקת איז נאר צו איבער צו טרענספערן פון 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 צו טרענספערן פון זילבער אויף גאלד דאס איז די שאלה יא. עס ווענדט זיך וועלכע די טיבעא וועלכע די פירא אבער פון די פירות אויף די גאלד אוודאי קען מען. די גמרא ברענגט די גמרא מסביר אז לויט די מהלך איז מידי הוי כסף לבית הלל פונקט ווי כסף לויט בית הלל לויט לויט בית הלל האבן זיך געשמועסט וועלכע די וועלכע די וועלכע די טיבעא וועלכע די פירא זהב איז די טיבעא כסף איז די פירא און דו זעסט דאך אבער נאך אלץ לבית הלל כסף לבית הלל אף על גב דכספא לגבי דהבא פירא הוי אז זעסט דאך אז ער האלט אז מען קען מחלל זיין סלעים פון כסף אויף דינרי זהב. נאך אלץ לגבי פירא טיבעא הוי, לגבי פירא איז קלאר אז ס'הייסט א מטבע און מ'קען מחלל זיין קדושת מעשר שני, יא, ווייל זעסט דאך איז קלאר אז אונז רעדן מיט א שאלה צו מ'קען איבערבייטן פון סלעים אויף דינרין מיינט אז מ'וואלט געקענט אבער איבערבייטן פון פירות אויף סלעים, יא, איז אויב אזוי די גמרא זהב נמי לבית שמאי אף על גב דדהבא לגבי כספא פירא הוי, אבער לגבי פירא טיבעא הוי. דאס איז איין מאן דאמר. וחד אמר איז די צווייטע האט געהאלטן צווישן רבי יוחנן און ריש לקיש אז ניין, אז אף בפירות על דינרין מחלוקת, אז די פשט איז לויט דעם מהלך בפשטות קומט אויס אז בית שמאי האלטן אז זהב איז א פירא גמור, נישט פשט אז זהב איז א פירא יחסית צו כסף, זהב בכלל איז נישט קיין מידיום אויף מסחר, זהב איז א פירא גמור, און ממילא וויבאלד ס'איז א פירא גמור איז אפילו כלפי פירות ממש קען מען נישט מחלל זיין, מ'קען נישט מחלל זיין מעשר שני נאר אויף א מטבע וצרת הכסף. און מ'קען נאר מטביע זיין לויט אים נאר אויף א מטבע של כסף, נאר אויף א מטבע של כסף. על כל פנים, זאגט די גמרא ולמאן דאמר אף בפירות על דינרין מחלוקת, יא, דאס הייסט אנדערש ווי א יסוד'יגע מחלוקת. באלד רעדן דערפון מער באריכות אויף די אלע מחלוקת'ן וואס די גמרא האט געגעבן, בעיסיקלי די די משנה מאכט שיין די גמרא געבט דריי ווערזשענס צו פארשטיין די מחלוקת, אונז האלטן יעצט ביי די ערשטע ווערזשען, די ערשטע ווערזשען וויל עס אריינברענגען צו אונזער סוגיא פון טיבעא און פירא, נאך דא נאך צוויי ווערזשענס און באלד ארום רעדן פון די אלע זאכן. על כל פנים, זאגט די גמרא ולמאן דאמר הוו פירות על דינרין מחלוקת, לויט דער וואס האלט אז מען קריגט זיך ארום נישט נאר צו מען קען אויפטוישן פון א סלע פון כסף צו זהב, נאר אפילו לויט בית שמאי, לויט דער מהלך איז אז בית שמאי האלטן אז זהב איז בכלל קיין פירא, בכלל קיין מטבע נישט, ס'איז א פירא, ממילא אפילו פון פירות אויף כסף אויף זהב קען מען נישט. פרעגט די גמרא אדמיפלגי אז זיי קריגן זיך ארום בסלעים על דינרין, ליפלגו בפירות על דינרין, דעמאלטס וועט מען קענען זען די חידוש אז אפילו כלפי פירות ווערט די געלט פאררעכנט ווי פירא לויט בית שמאי. זאגט די גמרא אי איפליג בפירות על דינרין ביסט גערעכט, הוה אמינא הני מילי אז דאס וואס בית הלל בית שמאי דינגען זיך ארום בית הלל זאגט מ'קען יא מחלף זיין איז בפירות על דינרין אז די פשט איז כלפי די פירות ווערט די זהב נחשב למטבע לויט בית הלל אבל בסלעים על דינרין מודה ליה בית הלל לבית שמאי דהוה ליה גבי כספא פירא הוה ולא מחלינן קא משמע לן. קיצור די גמרא זאגט אין הכי נמי די סיבה וואס איך כאפ עס אן דער אופן ווייל איך וויל ארויסברענגען די חידוש אין בית הלל וואס שיטת בית הלל איז. ביסט גערעכט אין שיטת בית שמאי איז אוודאי וואלט געווען מער מחודש צו רעדן אז די מחלוקת זאל זיין פון בית שמאי בית הלל באופן פון פירות על דינרין. איז די גמרא וויל יעצט ברענגען א ראיה, למעשה האבן מיר געהאט די גמרא דא, אז די גמרא ברענגט אראפ ס'איז געווען א רבי יוחנן וריש לקיש האבן דעבעיטעד די פשט אין די מחלוקת בית שמאי בית הלל, יא, ווי ווייט זיי קריגן זיך ארום, אבער די גמרא האט נישט געזאגט ווער זאגט וואס. די גמרא וויל יעצט ברענגען א ראיה, תסתיים, יא, איז פשטות די ווארט תסתיים קען מען מסביר זיין אז ס'מיינט מלשון סיום, אז דא איז געענדיגט די וויכוח, יא, ס'איז פינישט די וויכוח, יא, איז אבער לכאורה לויט דעם וואלט אפשר געדארפט שטיין תסיים, נישט תסתיים, יא, איז רש"י אין מגילה האט א אנדערע הסבר, רש"י אין מגילה אין דף כ"ז עמוד א', רש"י זאגט תסתיים איז מלשון יש סימן לכך, יא, זאגט ער איך קען אינדיקעיטן, תסתיים אזוי האט רש"י, אזוי האט רש"י פארשטאנען, יא, ס'קען זיין רש"י מאכט אזא דרש אויכעט אזוי, איך קען נישט וויסן, באט על כל פנים. איצט האבן מיר צוויי וועגן צו פארשטיין די ווארט תסתיים. על כל פנים תסתיים דרבי יוחנן הוא דאמר, דאס איז ספעשל פאר הערשי די מיני זאכן. תסתיים דרבי יוחנן הוא דאמר אין מחללין, אז רבי יוחנן איז דער וואס זאגט אז וואס? אז מ'איז נישט מחלל, אפילו, טייטש אז רבי יוחנן איז דער וואס זאגט אז וואס? אז ער האלט אז לויט בית שמאי איז די זהב הייסט פירא אפילו כלפי פירות ממש, פארוואס? ווייל דאמר רבי יוחנן, רבי יוחנן האט געזאגט, אסור ללוות דינר בדינר, רבי יוחנן האט גע'אסר'ט אז מ'טאר נישט בארגען א דינר, איך בארג פון א חבר א דינר און די איך נעם זיך אונטער אז איך גיי דיר באצאלן א דינר, יא פונקטליך די דינר, מחמת פארוואס? ווייל אזוי ווי ס'איז דא א איסור פון בארגן א סאה בסאה, דאס האט מען שוין געהאט נעכטן, נעכטן האט מען געזען אז איינע פון די שאלות פון טיבעא און פירא איז אויך נישט נאר נוגע בנוגע קנין, ס'איז אויך נוגע בנוגע די איסור פון ריבית, פארוואס? ווייל ס'איז נוגע אז די זאך וואס איז די מטבע איז נישט דא אין דעם קיין יקרא וזילא, דאס האט מען נעכטן געשמועסט, ס'איז א חלק פון פון שמועס האבן מיר אביסל מער זיך מתעמק געווען, באלד וועלן מיר מער רעדן דערפון, אבער יקרא וזילא איז אין די מערטשענט, נישט אין די מידיעם וואס וואס מ'זאל דעם קויפן, און ממילא איז טאמער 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 די זאך איז די מטבע, איז נישטא קיין שום פראבלעם צו געבן צוריק די זעלבע מטבע, ווייל אפילו איך קען האט ווייניגער בייאינג פאוער, זאג איך נישט אז די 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 מידיעם איז ביליגער און טייערער געווארן, איך זאג אז די מערטשענטס זענען געווארן ביליגער און טייערער, יא די מערטשענדייס, יא די מערטשענדייס, יא די אינפלעישאן איז נישט אין די אין די אין די אין די אין די געלט, אפילו אסאך מאל קען מען עס איז ווייסט מען קלאר ס'האט יא צו טון די סיבה האט צו טון מיט דעם, דאס איז געווען די קוועשאן וואס האבן געהאט, על כל פנים איז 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 רבי יוחנן וואס האט געזאגט אז אסור ללוות דינר בדינר, איז זאג מיר אזוי דינר דמאי וועלכע דינר מיינט רבי יוחנן? אילימא דינר של כסף בדינר של כסף, ס'קען נישט זיין, ווייל לגבי נפשיה מי איכא למאן דאמר לאו טיבעא הוי, איז דען דא איינער וואס האלט, אפילו לויט בית הלל וואס אונז גייען מיר יעצט אז זיי האלטן אז די מטבע הזהב איז די מטבע העיקרי אדער מטבע העליון וואס מ'האט עס גערופן, און מ'קען נישט מחלל זיין אויף מטבע של כסף, אבער דאס איז אלץ נאר ווען מ'איז דן כלפי מטבע של זהב, פאר דעם האלטן די בית. בית הלל אז זהב הייסט חשוב'ער, אבער ווען דער נידון איז מטבע של כסף כלפי עצמו, יא, איז אוודאי האט א דין ווי א מטבע, עס קען נישט זיין, יא, און ממילא פאסט נישט צו זאגן, לכאורה פארשטייט די גמרא, פאסט נישט צו זאגן אזא איסור פון סאה בסאה, יא, איז אלא פשיטא מוז זיין ער גייט ארויף אויף דינר של זהב בדינר של זהב, די גמרא אלא מאי, אי לבית הלל האמרי טיבעא הוי. אלא לאו לבית שמאי. און אויב אזוי קען מען זעהן אז שמע מינה רבי יוחנן דאמר אין מחללינן אז ער האלט אז ס'הייסט בכלל נישט נחשב ווי א מטבע ס'הייסט נחשב ווי פירות, ממילא פון דעם קען מען אפילו נישט גיין מחלל זיין פון פירות אויף דינרי זהב, דעם האט רבי יוחנן גע'אסר'ט צו בארגען דינר זהב אנשטאטס א אנדערע דינר זהב, פונקט ווי ס'אסר'ט פירות אויף פירות. גמרא לא, נישט קיין ראיה, לעולם אימא לך רבי יוחנן דאמר מחללינן. פארקערט, רבי יוחנן דער וואס האלט אז לויט בית שמאי קען מען יא מחלל זיין אויף פירות ממש אויף דינרי זהב, ווייל כלפי דעם איז אוודאי זהב הייסט פאררעכנט ווי געלט. נאר וואס דען, כלפי פירות, נאר כלפי כסף ווערט עס גערעכנט א פירי, אף על פי כן האט רבי יוחנן גע'אסר'ט, פארוואס? ווייל שאני הלוואה כיוון דלענין מקח וממכר, וויבאלד לענין מקח וממכר שויוה רבנן כפירי, וויבאלד לענין מקח וממכר האבן חזל אוועק געשטעלט די דינרי זהב אזוי ווי פירי, וואס כלפי כסף האט מען געזען איז עס אזוי ווי א פירי, אזוי האט מען געזען אין די משנה זהב קונה את הכסף, קומט אויס אז דאמרינן אינהו דאוקי וזל, איז לגבי הלוואה נמי פירי הוי, טייטש איז, ביי הלוואה איז שוין גענוג אפצואסר'ן סאה בסאה א זאך וואס איז נישט די מטבע העליון. אויב דאס וואלט געווען די מטבע העיקרי מטבע העליון, וואלט עס טאקע נישט געווען אסור סאה בסאה, ווייל דאס קען קיינמאל נישט ווערן ביליגער און טייערער. דאס, אין הכי נמי ביחס צו חפצים זאגט מען נישט אז ער ווערט ביליגער און טייערער, אבער ס'איז דא ביחס צו א געוויסע זאך וואס הייסט וואס ער ווערט ביליגער און טייערער איז ביחס צו די כסף אדער צו די זהב, יא יעדע זאך וואס מ'רעדט, יא, ווענדט זיך וואס מ'האלט וועלכע איז די מטבע העיקרי, און ממילא קען לעולם גיין אז וואס ווי די בית הלל, און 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 ממילא קען מען פארשטיין אז וואס אז ממילא האב איך נישט קיין ראיה אין די שיטה פון רבי יוחנן, ווייל הכי נמי מסתבר אז ס'איז מסתבר אז דאס איז טאקע רבי יוחנן'ס הסבר, אז אפילו לויט בית שמאי קען מען יא מחלל זיין דינרי זהב, ווייל דכי אתא רבין ווען רבין איז געקומען פון ארץ ישראל איז געווען א תלמיד פון רבי יוחנן, אמר האט ער געזאגט בשם רבי יוחנן, אף על פי שאמרו אסור ללוות דינר בדינר, אפילו מ'האט גע'אסר'ט צו בארגן א דינר בדינר, האט רבי יוחנן געזאגט, אבל מחללינן מעשר שני עליו, זעט מען דאך קלאר אז נאר לענין איסור ריבית ווערט עס פאררעכנט ווי א פירי, אבער לענין מחלל זיין זאגט רבי יוחנן קלאר אז וואס? אז ס'ווערט פאררעכנט א מטבע, איז בהכרח מיינט רבי יוחנן פאר דינר זהב, און אזוי ווי בית שמאי וואס האלטן אז ס'ווערט פאררעכנט א פרי כלפי די מטבע פון כסף, און וועגן דעם טאקע איז אסור ללוות סאה בסאה, אויף דעם האט רבי יוחנן מחדש געווען אז אפילו כלפי כסף ווערט עס פאררעכנט ווי פירי, ממילא קען מען נישט מחלל זיין א סלע פון כסף פון מעשר שני, קען מען נישט מחלל זיין אויף א דינר של זהב, אבער אוודאי קען מען מחלל זיין פירות פון מעשר שני קען מען יא מחלל זיין אויף א דינר של זהב, ווייל כלפי דעם ווערט עס פאררעכנט ווי א מטבע. דאס קומט רבי יוחנן טאקע מחדש זיין, שמע מינה קען טאקע ברענגען א ראיה אז רבי יוחנן איז דער וואס האלט אז אפילו לויט בית שמאי קען מען מחלל זיין פון פירות אויף זהב. זאגט די גמרא תא שמע, די משנה גייט דורך משניות אין מעשר שני. תא שמע, שטייט אין מעשר שני, משנה מעשר שני אזוי, שטייט הפורט, יא? הפורט איז מלשון פרוטות, פארוואס איז מלשון פרוטות? ווייל דער וואס עקסטשעינדזשט מיינט אייביג וואס עקסטשעינדזשט אויף קליין געלט, יא? מענטשן עקסטשעינדזשן אויף קליין געלט, יא? איז הפורט סלע ממעות מעשר שני, יא? איז א מענטש וואס א מענטש וואס. פארקערט, ער נעמט די פעניס ער מאכט עס צו א סלע. א מענטש האט מחלל געווען קדושת פירות מעשר שני אויף פרוטות און נחשותות, און ער האט געהאט גענוג פרוטות אויף די שיעור פון א סלע, און מ'רעדט עס אינדרויסן פון ירושלים, ער וויל איבערבייטן פון די פרוטות כדי מאכן גרינגער זיין וועג, ער וויל נישט דארפן שלעפן אזויפיל פעניס, יא, אונז רופן עס, איך רוף עס פעניס, נישט פעניס, אבער ער וויל נישט שלעפן די אלע זאכן, כדי עס זאל זיין גרינגער פאר אים ארויפצוגיין קיין ירושלים, יא. איז דא א מחלוקת אין תנאים וויאזוי ער זאל עס טון. בית שמאי אומרים בכל הסלע מעות, ער קען ער קען עקסטשעינדזשן אלעס, נישט איך מיין צו זאגן ער קען גיין מקבל זיין א סלע שלם, ער קען טון כרצונו וואס ער וויל, יא. בית הלל אומרים ניין, ער זאל נישט אויפטוישן נאר שקל כסף שקל מעות, דאס הייסט האלב פון די פרוטות, יא, די האלב פון די שקל בימי חזל זענען געווען צוויי דינרין דהיינו א חצי סלע, אנדערש פון די שקל פון תורה וואס איז א שקל שלם, בעיסיקלי זאגט מען אים, קוק, האלב פון די פרוטות זאלסטו זאלסטו נוצן זאלסטו זאלסטו קענסטו אויפטוישן פאר שקל, אבער די האלב זאלסטו בלייבן מיט פרוטות. חזל ווילן נישט לויט בית הלל וויל מען נישט אז זאלסט אלעס אויפטוישן אויף פרוטות. פארוואס וויל מען נישט אז אלעס אויפטוישן אויף פרוטות? ווייל ווען דער מענטש וועט קומען אין ירושלים וועט ער דאך מוזן אויפטוישן אויף פרוטות, ווייל צו גיין אין די קיאסקס און די געשעפטן איז קויפן צרכי סעודה ווי מ'זאגט איז קען מען נישט קויפן מיט מיט גרויסע מיט מיט טייערע קוינס, מ'קויפט עס מיט פרוטות יא, איז אויב אלע מענטשן וואס גייען ארויף קיין ירושלים וואלטן נאר ארויפגעגאנגען מיט גרויסע מטבעות, מטבעות פון כסף, וואס וואלט געשען איז אז די רגע עס קומען אן א גאנצע פול מיט מענטשן קומען אן, יעדער וועט לויפן צו די שולחני צו די באנקיר ער זאל אויפטוישן אויף פרוטות, איז עס גייט ווערן טייער די פרוטות, ווייל עס איז דא א גרויסע ניד ווערט מען טייערער. פרוטות קען נישט ווערן טייערער. יא, איז איז כדאי, במילא איז וויל מען אז עס זאל נישט זיין אזוי דעספערעט, ממילא זאגט בית הלל קענסטו אויפטוישן האלב, יא פרעקטיקל. קענסט אויפטוישן האלב, ניין מען וויל אויך נישט, מען וויל אויכעט, וויבאלד מען רעדט דא פון געלט וואס האט קדושת מעשר שני, זאל מען נישט שאדן מאכן די מעשר שני, זאל מען זאל זיין זאל זיין ווי מער פירות קדושים, איז ס'גייט ווערן ווייניגער טאמער ס'גייט קאסטן גייט זיין קאסטן מער געלט וועט יענער קענען ארויפשרויפן ווייל די חנווני האט דאך גענומען האט דאך געטשארדזשט פאר די טשעינדזש, חנווני האט דאך געטשארדזשט פאר די טשעינדזש פאר דעם יא. סאו בקיצור, איך וועל דיר זאגן בית הלל, האלב פון דעם קען ער אויפטוישן עס גרינגער צו מאכן, און האלב פון די פרוטות, א שקל פאר דעם א שקל פאר דעם. יא. על כל פנים, וואס זעט מען למעשה אין די משנה? מען זעט אין די משנה, מען זעט אין די משנה אז סיי לויט בית שמאי סיי לויט בית הלל קען מען מחיל זיין קדושת מעשר שני אויף נחושת. דאס זעט מען קלאר. די מחלוקת איז דארט צו מען מעג יעצט גיין, וואס וויאזוי זאל מען דיעלן ווען איינער וויל עס גרינגער מאכן, און געדענקט יעצט רעדט מען פון דרויסן פון ירושלים, ווייל ס'איז דא אנדערע חילוקים אין ירושלים, די מחלוקת איז נאר ווען ער וויל זיך גרינגער מאכן אויף די וועג און ער וויל נישט דארפן שלעפן אזויפיל פרוטות און נחושת, אבער ער האט דאך אנגעהויבן דא מיט א זאך אז ער האלט שוין דארט פרוטות און נחושת. Just a quick correction, פורט טאקע means to make pennies, אבער דא מיינט עס פארקערט, דא מיינט עס צו נעמען די פעניס און מאכן פארקערט. איטס וואן אוו די פיו טיימס איטס יוזד דיפרענטלי. סאו דאס איז די זאך וואס איז אבער בעצם דא וואלט מען געדארפט עס רופן מצרף, די עכטע לשון דא איז מצרף, אבער מ'האט עס, ס'איז א לשון מישור מ'נוצט עס שוין, אז מ'נוצט עס פורט, אבער ביי נארמאל קומט מען עס אויפצוטוישן, אבער ביסט גערעכט דא איז עס פארקערט, דא וואלט געדארפט שטיין מצרף בעצם, דא פאסט די לשון מצרף, די מפרשים שטעלן זיך שוין אויף די נקודה. על כל פנים איז איז. יא, איז לויט די סברות אין מגיד שיעור האט די מלאכת שלמה, אין די א פירוש אויף משניות הייסט מלאכת שלמה, מלאכת שלמה איז פון די איז פון די איז פון די איז פון די איינציגסטע חיבורים כמעט וואס איז צוזאמען א מ'זאגט א לומדישע חיבור פון א תימנ'ע פון א תימנ'ע גאון, ר' שלמה הדני. הגם למעשה איז ער ארויף קיין ירושלים סאו ווייס איך מיין סאו אונז האבן נישט קיין ספרים אונז האבן נישט קיין ספרים פון פון תימנ'ע אונז האבן נישט עכט קיין ספרים ס'דא פלעצער וואס האבן נישט בכלל קיין ספרים יא פון ווייסט למשל די איראניען אידן האבן נישט נישטא קיין איין ספר בעצם זעט נישט אויס געווען גרויסע תורה דארט ווייסט איך מיין ס'איז זייט מרדכי הצדיק, מרדכי הצדיק יא, אבער פון מרדכי הצדיק ביז דעמאלטס זעט נישט אויס, דאס ווייסט מען נישט, אונז האבן נישט קיין, ס'איז געווען ריזיגע אידישע קהילות אין שיראז און אין אנדערע פלעצער, באט באט מ'זעט מ'ווייסט נישט, מ'ווייסט נישט פון קיין. לא מסתבר, ס'איז נישט מסתבר אלץ בעל פה, עס זאל נישט זיין, עס זאל נישט זיין אפילו איין, קען אפילו. דא, ס'איז דא א, ס'איז ממש נישט דא, ס'איז דא איין, לעצטנס דא איינער וואס טוט אסאך און ער וויל מנציח זיין די זאך, טרייט ער צוזאמצוקראצן, ס'איז נישט דא א מחובר'דיגע ספר, אנדערש ווי אין איראק, און אפגערעדט אין חאלאב און סיריע און די אנדערע פלעצער וואס ס'איז דא חיבורים און זאכן, טוניזיע זיכער, טוניזיע איז געווען זייער א גרויסע מקום תורה, באט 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 וואס? טוניזיע איז פאר. דאס פאר. אפריקע. רייט, דאס איז א חילוק, באט איך רעד יעצט אין יענע געגנט. באט באט באט. נישט ווערסעס אשכנז. איך זאג אבער. אין תימן איז אויך נישטא צופיל לומדישע חיבורים, די עיקר חיבורים זענען חיבורים מער קבלה'דיגע חיבורים, ס'איז דא, און ס'איז דא אביסל פילאזאפישע חיבורים. באט באט אלס א לומדישע חיבורים איז ממש נישט דא, דאכט זיך מיר מלאכת שלמה איז די איינציגסטע צו נאך ס'דא נאך צוויי דריי וואס זענען וואס זענען חיבורים, אבער מלאכת שלמה איז א נפלא'דיגע פירוש אויף משניות, די מלאכת שלמה זאגט פרעגט הערשל'ס שאלה, ער פרעגט אז לכאורה וואלט געדארפט דא שטיין מצרף, זאגט ער וויבאלד אין די נעקסטע משניות איז מען עוסק די נעקסטע צוויי דריי משניות איז מען יא עוסק אין פורט, ממילא האט ער שוין אנגעהויבן אנגעכאפט די לשון פון א פורט, אקעי. על כל פנים. איז אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, אז מבואר אין די משנה אז סיי לבית שמאי סיי לבית הלל קען מען אויסלייזן קדושת פירות מעשר שני אויף פרוטות און נחושת, די מחלוקת איז וויאזוי קען מען מחלל זיין די פרוטות פון נחושת אויף א גרעסערע מטבע, זאגט די גמרא אזוי, והשתא לבית שמאי לגבי פרוטה מחללינן, מה דאך לויט בית שמאי מען קען אויסלייזן פירות אויף פרוטות פון נחושת, לגבי דהבא מיבעיא. מה דאך אויף די שוואכע זאך פון נחושת קען מען אויסלייזן, איז לגבי גאלד דאך כל שכן מען קען אויסלייזן דינרי זהב וואס איז מער חשוב פון פרוטות. און ממילא טענה'ט די גמרא פון דא איז לכאורה א הוכחה מפורשת די שיטה פון רבי יוחנן וואס האט געטענה'ט אז בית שמאי בית הלל קריגן זיך נאר ארום צו מען קען אויסלייזן פון גאלד צו זילבער, אבער אויסלייזן יא צו מען קען אויסלייזן פון זילבער צו גאלד אדער גאלד צו זילבער אבער אויסלייזן פון פירות אויף גאלד איז אוודאי קען מען גיין אויסלייזן, יא ווייל אויב איך זעה אז מען קען אויסלייזן אויף נחושת אוודאי קען מען אויף גאלד. גמרא איז נישט קיין ראיה ווייל דשאני פרוטה דבאסא דסגין חריפי. ווייל זיי האבן פריער מסביר געווען נחושת, די מעלה פון נחושת איז אז אין די פלאץ ווי מען נוצט עס, די לאקעל פלעצער, איז עס יוצא בהוצאה. די זהב האט נישט די מעלה, מילא קען זיין ס'טראמפט איבער די כח פון זהב, ס'קען זיין זהב, זהב האט נישט די מעלה פון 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 דעם אז ס'איז יוצא בהוצאה, די איינציגסטע מעלה איז אז ס'איז מער חשוב. בסדר, איז אויב בית שמאי האלט אבער ער רעכנט זיך נישט מיט די סברא פון חשוב, איז עס ערגער ווי נחושת, ווייל נחושת האט די מעלה אז באתרא דסגיין איז עס איז עס איז עס איז עס איז עס חריפה. זאגט די גמרא, לישנא אחרינא אמרי ליה, ס'איז דא א אנדערע נוסח וואס האבן געלערנט, יעצט אונז האבן געהאלט ביז יעצט די ערשטע לשון, די ערשטע לשון האט עס קאנעקטעד מיט די שאלה פון די טבעי און פירי, יעצט מיר זעהן א צווייטע לשון, צווייטע לשון לערנט אז די מחלוקת רבי יוחנן ריש לקיש איז אזוי, חד אמר מחלוקת בסלעין אדינרין, צו אז די מחלוקת איז צו מען קען אויפטוישן פון סלעים אויף דינרים, אז די בית שמאי סברי וואס האלטן בית שמאי, איז פריער האט מען געזאגט בית שמאי האלטן אז וואס, אז ווייל די רש"י האט מסביר געווען דא דין וצרת הכסף בידך, און ער האלט אז וואס, אז די ער האלט אז וואס אז די. ס'דארף דווקא זיין כסף. פריער איז מען געגאנגען אז. איז ממילא האלט בית שמאי קען נישט איבערבייטן פון סלעים אויף דינרין, ווייל די זהב איז די פירי לגבי די כסף, יא? און מ'דארף עס אויסלייזן אויף געלט, יא? נישט אויף פירות. יעצט די גמרא אנדערע הסבר. בית שמאי סברי בית שמאי האלטן אז מ'דארף מ'קען דרש'ן אז ס'איז א דינר מעשר שני, ס'איז נישט קיין ס'איז קיין דינר מעשר שני. ביי מעשר שני שטייט ונתתה בכסף וצרת הכסף בידך והלכת אל המקום. איז די הכסף איז איבעריג, דארף שטיין ונתתה בכסף וצרת בידך, איז דעם דרש'נט מען כסף ראשון, די ערשטע כסף, די ערשטע מאל דו האסט פודה געווען האסטו אויסגעלייזט אויף פירות, איז דאס דארפסטו ארויפברענגען קיין ירושלים, ולא כסף שני, אין אנדערע ווערטער, אז די ריטב"א איז מסביר מען דרש'נט עס אין איבעריגע ווארט הכסף, אז בעיסיקלי בית שמאי האלט אז מען קען נאר איינמאל מאכן א סוואפ, מען קען נישט צוויי מאל מאכן א סוואפ, מען קען נישט צוויי מאל איבערטוישן, און ממילא איז וועגן דעם האלטן זיי אז וואס? אז מען קען נישט אויפטוישן פון דינרין אויף סלעים אויף דינרין, גארנישט איינגעלייגט ווייל דאס איז פירות, ס'איז זהב, קען זיין ניין, ס'קען זיין אז בעצם ניין, בעצם פארקערט, זהב איז די מטבע, און כסף כלפי זהב איז כסף די שוואכערע, ס'איז א אנדערע ווארט אינגאנצן. ניין, ס'קען נישט זיין אז כסף איז די פירי. ס'קען זיין, ס'קען זיין. ווייל דעמאלטס, דעמאלטס האב איך דאך, אויב מיינט מען פירי לגבי כסף. און בית הלל סברי, בית הלל האלטן, פארשטייט זיך, כסף איז זיכער א מטבע. בית הלל סברי, בית הלל האלטן הכסף, כסף, ריבה, אז ניין, אז עס שטייט אין תורה צוויי מאל די ווארט כסף איז מען מרבה פארקערט, אז ס'נישט דא קיין חיוב ארויסצוברענגען קיין ירושלים דווקא די ערשטע כסף, נאר מ'קען מאכן נאך, אפילו כסף שני. אבער לויט דעם מהלך קומט דאס אוודאי פירות על דינרין דברי הכל מחללינן, ואכתי כסף ראשון הוא. וחד אמר און איינער זאגט ניין, אז איינער זאגט אז וואס, אז אפילו בפירות על דינרין נמי מחלוקת, אז די לויט דעם וועג איז אז לויט די דעת בית שמאי איז די זהב אינגאנצן פירות ממש, ממילא קען מען נישט גיין מחלל זיין קדושת מעשר שני נאר אויף א מטבע של כסף, יא? אזוי לויט די ערשטע לשון, יא? על כל פנים דאס איז זאגט די גמרא אזוי ולמאן דאמר בסלעין על דינרין מחלוקת אדמיפלגי בסלעין על דינרין ליפלגי בסלעים על סלעים, יא? דאס איז ממש וואס כ'האב פריער געשמועסט אז אויב די זאך איז טבעי און פירי דארף נישט זיין קיין פראבלעם פון סלעים על סלעים, זאג נאר פארוואס זאל אזא מענטש וועלן טוהן? אבער דא דא די וועג וואס זאגן יעצט אז לויט בית שמאי קען מען נישט מאכן קיין סוואפ צוויי מאל, מ'קען נישט איבערבייטן צוויי מאל, דארף אויסקומען אז אפילו סלעים על סלעים, ענטפערט די גמרא אז אי איפליגו בסלעים על סלעים וואלט איך געמיינט הני מילי בסלעים על סלעים, דעמאלטס האלטן דעמאלטס איז די מחלוקת אבער סלעים על דינרין מודה ליה בית הלל לבית שמאי אז דדהבא לגבי כספא פירי הוה ולא מחללינן, קא משמע לן אז אפילו אין דעם איז בית הלל מתיר געווען ווייל די זהב הייסט די מטבע אפילו כלפי כסף אויכעט אזוי ווי די זקנותא דרבי. די זעלבע מחלוקת איז אין עדיות אליינס ווי ס'ברענגט אראפ די משנה מיין איך איז די זעלבע מחלוקת איי טינק אין די משנה איטסעלף. קען זיין. די גמרא תנן ביי אונז ברענגט די גמרא די משניות אין מעשר שני אבער אין הכי נמי אין עדיות איז די עלטסטע משניות וואס זענען דא און זייער אסאך מאל משנה רוב מחלוקת אין בית שמאי בית הלל ווערט דערמאנט אין עדיות. נאו איים נאט טאלקינג אבאוט מחלוקת בית שמאי דערס א מחלוקת דיס דיס מחלוקת צו מ'קען בכלל פודה זיין אויף אויף גאלד איז די סעים סימילער טינג. אה יא? אקעי. על כל פנים, אויף דעם זאגט די גמרא, תא שמע, הפורד סלע של מעשר שני בירושלים, דא איז שוין פורד ממש, טייטש איז ער קומט אויפטוישן די סלע, אבער געדענקסט אונז רעדן מיר שוין אין ירושלים, אונז רעדן מיר שוין אין ירושלים, אונז רעדן מיר אין ירושלים שוין, איז פורד סלע של מעשר שני אין ירושלים שוין, און און כדי צו קענען קויפן יעצט אין געשעפט אין קיאסק זאל ער קענען קויפן עסן אין ירושלים, איז א מחלוקת בית שמאי אומרים בכל הסלע מעות, אויב ער וויל קען ער אויסלייזן אויף איין מאל די גאנצע סלע צו פרוטות אויף איין מאל, בית הלל זאגן ניין, בשקל כסף שקל מעות, האלב פון די סלע זאל ער אויסלייזן אויף א שקל כסף, די אנדערע סלע. זאל בלייבן, האלב פון די, האלב פון די, האלב פון די סלע זאל ער באקומען א שקל כסף. ניין ניין, שקל קודש איז טייער. האלב פון די סלע זאל ער אויסלייזן פאר שקל כסף, און האלב פון דעם זאל ער מפרט זיין פאר פרוטות, יא? מפרט זיין פאר פרוטות, יא? פארוואס טאקע? רש"י מסביר אז מ'האט מורא אז אפשר העט ער נישט בלייבן גענוג לאנג אין ירושלים ביז ער העט האבן צייט צו קענען מוציא זיין די אלע פרוטות, און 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 וואס וועט ער טון? ער קען דאך נאר עסן אין ירושלים, וועט ער זיי מפקיר זיין ביי א חבר זיינעם וואס וואוינט אין ירושלים, און ער וועט זאגן האלט עס אויף מיר ביז איך קום צוריק ארויף, יעצט אזוי ווי פרוטות איז נחושת, קאפער ווערט ווערט ראסטי און אנדערש ווי זהב און כסף, ס'ווערט נתעפש, און ממילא ס'האט טאקע געזען אויף די פעניס, האבן געזען אויף דיינע, און ממילא. איז ממילא און אויב וועט עס גיין נאכמאל אויפטוישן, איי איך האב א עצה, איך קען דאך מאכן אז סוף פון די צייט ווען ער פאר ער גייט ארויף זאל ער נעמען די אלע פרוטות און נאכמאל אויפטוישן, אבער דעמאלטס גייט ער מעשר שני פארלירן, ווייל יעדעס מאל גייט אראפ, מען טשארדזשט דיך, און ממילא מיט דעם זאגט ער ניין אז מען זאל נישט אויפטוישן די גאנצע, עס דארף מען נאר אויפטוישן מער. על כל פנים וואס זאגט די גמרא, איז דא זעט מען דאך די משנה סיי לבית שמאי און סיי לבית הלל קען מען אויסלייזן פון סלעים אויף פרוטות, מחלוקת איז נאר צו די גאנצע סלע צו האלב, יא, יעצט יעצט דא דאס איז קלאר אז נחושת כלפי כסף איז זיכער נחושת דפירי, איז השתא כספא לגבי פרוטה מחללינן ולא אמרינן כסף ראשון ולא כסף שני, לגבי דהבא דחשיב מינייהו מי אמרינן כסף ראשון ולא כסף שני, אמר רבא האט רבא געזאגט פארשטיי נישט וואס פרעגסטו מיר, ירושלים קמותא, דו פרעגסט דאך ווען ער לייזט אויס אין ירושלים? שאני ירושלים דכתיב ביה ונתתה הכסף בכל אשר תאוה נפשך בבקר ובצאן, און פונקט ווי מ'קען מחלל זיין די כסף אויף פירות קען מען אוודאי מחלל זיין אויף כסף שני, די דרשה פון א כסף ראשון ולא כסף שני איז ווען איינער לייזט אויס אינדערויסן פון ירושלים. תא שמע, ברענגט די גמרא א נאך א משנה אין מסכת מעשר שני, הפורע צלע ממעות מעשר שני, איינער וואס לייזט אויס בעצם דאס האבן מיר געהאט שוין פריער דאס דאס איז געווען די וואס האבן שוין פריער געהאט די דין נאר אונז האלט מיר יעצט ביי די צווייטע לשון איינער וואס איינער וואס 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 ער לייזט אויס ער וויל יעצט די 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 ער וויל יעצט נעמען פרוטות, ער וויל פון די פרוטות מצרף זיין צו א סלע, דא די לשון פורע איז לאו דווקא, איז די פאל וואס מ'האט געהאט פריער, הפורע צלע ממעות מעשר שני, בית שמאי אומרים בכל הסלע מעות, בית הלל אומרים בשקל כסף בשקל מעות, יא, און פון די משנה זעט מען אז וואס? אז בית שמאי האלט נישט אז כסף ראשון ולא כסף שני, זענען דאך, דא רעדט מען דאך אינדרויסן פון ירושלים, און ער לאזט גיין מחלל זיין קודם אויף פרוטות און פון פרוטות אויף כסף, יא, זעט מען דאך קלאר נישט אזוי. אלא זאגט די גמרא כולי עלמא אכסף כסף ריבה אדער אפילו כסף שני, נישטא קיין דין אז מען קען נאר איינמאל טרענספערן קען נישט צוויי מאל. אלא אי איתמר, אויב אונז האבן געלערנט נאך א ווערזשן וואס האט נישט געוואלט לערנען ווי די ערשטע ווערזשן די מחלוקת, איז הכי איתמר. אז וואס איז מחלוקת? חד אמר מחלוקת בסלעים על דינרין, אז איין מאן דאמר זאגט אז מחלוקת איז אז ווען איך וויל אויסלייזן סלעים פון מעשר שני אויף זהב, בית שמאי האלט בית שמאי האבן זאגן מ'טאר עס נישט טון פארוואס? עס איז שוין נישט דא כסף ראשון כסף שני, די גמרא וויל שוין נישט תולה זיין וועגן טיבעא און פירי, סאו וואס איז יא די מחלוקת? גיימיר אריבער עמוד ב', ווייל דגזרינן שמא ישהה עליותיו, אז אפשר אויב אונז וועלן אים לאזן גיין עקסטשעינדזשן פון כסף אויף זהב וועט ער יעצט זיך מער פארזוימען ביז ער וועט ארויפגיין, פארוואס ארויפגיין קיין ירושלים? ווייל ער וויל אנקומען צו זאל זיין א זהב. זימנא דלא מלי זוזי בדינר, אמאל האט נישט האבן גענוג סלעים די ווערד פון א דינר זהב. ולא מסיק, ער וועט נישט ארויפגיין ירושלים, ער וועט ווארטן ביז די נעקסטע יאר ביז עס וועט זיך צוזאמזאמלען מער מעשר, ביז ער וועט אנקומען צו די שוויות פון א דינר זהב און ער זאל קענען מחלל זיין און ארויפטראגן קיין ירושלים. יא, און ווייל עס איז גרינגער ארויפצוטראגן, ממילא, און חזל ווילן נישט דאס, און ממילא וועגן דעם האט בית שמאי גע'אסר'ט צו מחלל זיין סלעים פון כסף אויף מעשר שני אויף דינרי זהב. ובית הלל סברי לא גזרינן שמא ישהה עליותיו. פארוואס? דכי לא מלי נמי בדינרי אסוקי מסיק ליה. ווייל אפילו עס וועט נישט אנקומען די סלעים וועט נישט אנקומען צו די ווערט פון א דינר זהב, וועט ער זיך נישט מונע זיין. פארוואס? דאס איז נישט אזוי ווי נחושת, עס איז נישט אזוי העווי כסף, כסף איז נישט אזוי העווי, ממילא עס דארף נישט חושש זיין אויף די חשש, יא? ממילא איז נישט קיין פראבלעם אויב. אלסא היז דזשאסט וועיטינג פאר וואן, דעט מינס ער האט גענוג, איטס נאט סאו העווי. איף היז וועיטינג פאר א באנטש איטס מאר העווי. בית הלל האלט איך דארף נישט חושש זיין אויב איך לאז אים איבערבייטן אז ער גייט יעצט מאכן די פלענער, ס'איז נישט אזוי געפערליך ארויפצוטראגן זילבער, ס'איז נישט אלץ אנדערש ווי נחושת וואס דאס איז א שווערע זאך. וחד אמר אבער זאג מיר אבער לויט דעם בפירות על דינרין אויף צו מחלל זיין פון פירות מעשר שני אויף דינרי זהב דברי הכל מחללין איז קיינער נישט חושש קיינער מ'דארף נישט חושש זיין אז וואס אז ער גייט ווארטן און נישט מחלל זיין קיין פירות און עס וועט ווערן פארשימלט ווייל דכיון דמרכיב ולא משהי להו. אבער חדא מנין אפילו פירות הדרנן נמי מחלוקת. לויט ווי רש"י לערנט איז דער מאן דאמר האלט אז ניין אפילו ביי פירות וועט ער גיין עס טון און טאקע עס וועט נישט אנגיין אפילו עס ווערט פארשימלט ביז ער וועט קענען ערלעדיגן אז ער זאל קענען עס ארויפלייגן פאר דינרי זהב ממילא האט מען אינגאנצן גע'אסר'ט און מען זאל נישט קענען נעמען שימוש אין די חולין די דינרי זהב. זאגט די גמרא אזוי, בשלמא להך לישנא און איך גיי יעצט ווי שיטת רש"י, בשלמא להך לישנא דאמרת דמדאורייתא מישרי שרי ורבנן דגזרו ביה. וואס לויט ווי אונז לערנען מיר יעצט מיינט עס די צווייטע לשון, בעצם די צווייטע און די דריטע לשון, אבער די צווייטע לשון האבן מיר אפגעפרעגט, די צווייטע און די דריטע לשון ווערסעס די ערשטע לשון. אז די שאלה איז לויט די לעצטע לשון איז מן התורה איז מעג מען מחלל זיין לויט בית שמאי אויף פון סלעים אויף זהב, און מען האט נאר גע'אסר'ט נאר מדרבנן. יא, פארוואס האט מען גע'אסר'ט מדרבנן? ווייל מ'האט מורא געהאט אז מענטשן וועלן זיך דען דורך דעם פארזוימען, אונז האבן געהאט דאס אין די גמרא שמא ישהה עליותיו. און ממילא לויט דעם פארשטייט מען זייער גוט די לשון המשנה. די לשון המשנה איז. יעשה ולא יעשה, איז משמע מען געבט אים א ווארנינג, טו און טו נישט, מען געבט דיך, מען זאגט דיך וויאזוי זאלסט בעהעיוון, אבער מען זאגט נישט צו ס'איז חילול חל צו נישט, פארוואס איז חילול חל, ווייל בעצם איז נישטא קיין פראבלעם מן התורה, נאר וואס דען, חזל זאגן, אונז ווארן דיך אן זאלסט עס נישט טון, יא, איז דהיינו תנא יעשה ולא יעשה, איז משמע מען האט נאר גע'אסר'ט לכתחילה, אבער בעצם די חילול שייך חל צו זיין, אלא להך לישנא דאמרת מדאורייתא פליגי, אז בקיצור אז מ'קען מחלל מן התורה מחלל זיין אויף ווייל ס'איז שושלת ס'הייסט מטבע, ווי רש"י מסביר געווען צו ס'הייסט נישט מטבע, יא, איז לויט די לשון, לויט די לשון איז דאך מחלינן ולא מחלינן מיבעי ליה, גמרא קשיא, דאס איז טאקע א קשיא, אויף דא שטיקל א שטיקל ראיה, שטיקל סמך צו די מהלך פון די לעצטע לשון אז די מחלוקת איז אין דרבנן. איינע פון די קנינים וואס מ'קען קונה זיין קרקעות און מטלטלין איז קנין סודר. קנין סודר איז אז דער קונה געט זיין סודר, אמת איז דאך קונה געט איז נישט אזוי פשוט, די מחלוקת אין גמרא שפעטער איז כלים של קונה כלים של מקנה, דאס איז די סוגיא וואס גיימיר אנקומען אם ירצה השם, די נעקסטע פאר בלעטער איז די בלעטער פון חליפין. חליפין, די נעקסטע פאר בלעטער איז די בלעטער פון חליפין. חליפין איז זייער אינטערעסאנט. חליפין איז אינטערעסאנט ווייל. יעדע איינער מאכט קנין סודר, יא, כמעט יעדע איינער מאכט קנין סודר, מכירת חמץ, יעצט, פסח, דאס, אבער כמעט קיינער ווייסט אפילו נישט, כמעט קיינער ווייסט אפילו נישט אבער וואס קנין, וואס מען טוט, כמעט קיינער ווייסט נישט וואס מען טוט, אבער כמעט יעדע איינער טוט עס, יא, און אפשר נאך די סוגיות אם ירצה השם די פסח ווען מען וועט עס טון יא פארשטיין וואס מען טוט, די ערב פסח וואס מען טוט. איז. זאת לפנים מישראל חליפין. דו גייסט נישט געבן א שיעור? אמת נו. איז איז למעשה איז איז דא א דין פון חליפין יא? איז חליפין איז חליפין איז א איז א קנין פון א גאר אלטע קנין וזאת לפנים בישראל שלף איש את נעלו ונתן לרעהו יא? אבער פונקטליך וואס חליפין איז איז נישט אזוי פשוט, חליפין איז זייער א דבר הצריך עיון, נישט צריך עיון, מיט צריך התבוננות יתירה ארויסצוהאבן וואס איז דאס חליפין, און אויך די קאנעקשאן פון חליפין איז דא צוויי סארט חליפין, איין חליפין ווערט אנגערופן חליפין שווה בשווה, דאס איז לכאורה וואס אונז רופן מיר בארטערינג, פשוט בארטער, און נאכדעם איז דא חליפין פון סודר, וואס איז אונזער מציאות ווערט אייביג חליפין, אונזער מציאות ווערט אייביג וואס מ'נוצט חליפין, וואס די קאנעקשאן. וואס די שייכות פון די צוויי זאכן? האט עס א שייכות? לכאורה יא, ביידע רופט מען חליפין. האט עס טאקע א שייכות? רוב מאל ש"ס ווערט נישט אנגערופן חליפין, רוב מאל ש"ס ווערט עס אנגערופן יענץ קנין סודר, און חליפין מיינט מער שווה בשווה. וואס איז די שוועריקייט צו פארשטיין קנין איז יעדע קנין איז שווער. איז מיינט דארף מען מסביר זיין וואס חליפין איז, וויאזוי ארבעט חליפין, וואס איז דאס חליפין, וויאזוי פארשטייט מען חליפין, יא? און און פאר דעם איז עס נישט שווער איז אשרי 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 לו ואשרי חלקו איז אבער. נאר ווי מען הערט דא איז פארקערט נעבעך. פאר דעם ס'איז נישט פשט ער ווייסט גארנישט. איז איז למעשה דער פשט איז חליפין דא אסאך שוועריקייטן בעיקר די שוועריקייטן נישט ווען איך וואלט געזאגט סתם חליפין שוועריקייטן הייבט זיך אן ווען מען זעט די דינים אין חליפין זעט מען אז דא דארף מען האבן א געוויסע הבנה וואס חליפין איז יא אוודאי אויבן אויף איז לכאורה די איזיעסט קנין צו פארשטיין. מען מאכט אן עקסטשעינדזש, יא, אויבן אויף, אבער דאס פאסט נישט צו זאגן ביי סודר, יא, סאו וויאזוי פארשטייסטו סודר? סאו חליפין איז א שווערע זאך, אלע קנינים דארף מען ארויסהאבן, אבער אם ירצה השם, דאס איז די ארבעט וואס גיימער טון אין בבא מציעא, אונז גיימער פרובירן ארויסצוהאבן די זאכן, סאו אונז גיימער יעצט לערנען עטליכע בלעטער וועגן חליפין, און אונז גיימער אויך אין די צווייטע חלק שיעור וועלן מיר רעדן אביסל פון חליפין היינט, אבער אלע זאכן וואס מיר רעדן איז אזוי ווי ראשי פרקים, און במשך הזמן האפט מען אז מען וועט ווערן גרעסערע תלמידי חכמים און מער זיך מעמיק זיין און מער פארשטיין די ענינים. על כל פנים זאגט די הייליגע גמרא, איז זאגט די גמרא אזוי, איתמר אונז האבן געלערנט א מחלוקת אין בית מדרש פון רב און לוי. רב און לוי. חד אמר איינער זאגט מטבע נעשה חליפין. דהיינו, מען קען קונה זיין דורך א מטבע. בתורת חליפין, וחד אמר אין מטבע נעשה חליפין. לאמיר זאגן איך ווייס אז איך האב א מטבע, איך האב א חפץ, איך וויל מאכן חליפין, איז די שאלה איז ווען איך מאך א קנין אויף די מטבע, יא, איז בדרך כלל וואס חליפין מיינט איז איך ווייס מחליף פרה בחמור, איך ווייס ראובן האט א פרה, שמעון האט א חמור, די הלכה איז אז אויב למשל און יעדער וויל מ'וויל זיך אויפטוישן איינער מיטן צווייטן, איז די רגע וואס למשל ראובן מאכט משיכה אויף די חמור אויף די פרה פון שמעון, איז אטאמאטיש די זאך וואס איז די עקסטשעינדזש די די חליפי הדבר ווערט יעצט נקנה פאר ראובן, יא? עס ווערט נקנה פאר ראובן. און די זעלבע זאך דא, די שאלה איז וואס טוט זיך לגבי מטבע? איך האב א מטבע, איך האב א חפץ, יא? אדער א אנדערע מטבע, אבער איך האב א חפץ, און איך וויל וויסן צו מען קען, קנין כסף איז נישט דא, יא כסף איז נישט קונה, כסף איז נישט קונה, מען קען נישט נוצן די מטבע אז מיט דעם האט מען איינגעצאלט אויף יענע חפץ, די קוועשן איז, אבער אויב מען מאכט א קנין אויף די מטבע, מען מאכט משיכה אויף די מטבע, צו מען קען עס קונה זיין דורך חליפין, צו מען קען זאגן אז די מטבע קען קונה זיין בחליפין צו נישט, פארוואס יא פארוואס נישט, דו ווייסט וואס איך מיין, דאס דארף מען וויסן. אן זאגן, מיט זאגן. זאגט די גמרא א מחלוקת, מטבע, פארשטייט זיך מיט זאגן, מטבע נעשה חליפין צו נישט, חד אמר אין מטבע נעשה חליפין, מחלוקת צו מטבע איז נעשה חליפין צו מטבע איז נישט נעשה חליפין, די גמרא מסביר די מחלוקת, אמר רב פפא, מאי טעמא דמאן דאמר אין מטבע נעשה חליפין, וואס איז די טעם פון דעם וואס האלט אז מטבע איז אנדערש, וואס איז אנדערש פון אלע אנדערע מטלטלין, עני, א טישו קען מאכן חליפין, יא, וואס איז די חילוק פון א מטבע, וואס זאל א מטבע נישט קענען זיין די חליפין, יא, וואס הייסט איז יא מען גייט פאר א רב מען גייט פאר א רב און מען הייבט הייבט אן די גארטל יא דורך דעם ווערט עס נקנה נקנה די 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 חפץ יא פארוואס ווען איך הייב אן א דאלער קען איך עס נישט טון פארוואס מטבע זאל נישט קענען זיין חליפין וואס איז די דיבעיט דא וואס איז די שאלה דא יא לכאורה פארוואס נישט יא פארוואס זאל מטבע נישט קענען זיין. אקעי, איף איטס דזשאסט א מידיעם דען יא, איי אנדערסטענד די פראבלעם. דו פארשטייסט אזוי גוט, ווארט אפשר די גמרא זאגט אפשר נישט, אפשר נישט, כ'בין נישט זיכער, כ'בין נישט זיכער, יא. זאגט די גמרא, מאי טעמא? איז אמת אז רש"י זאגט, איך האב לכאורה א פשוט'ע טעם, פארוואס? ווייל ר' נחמן זאגט שפעטער דף מ"ז עמוד א', דאס איז מענטשן דף מ"ז, אז אין קונה אלא בכלי, ר' נחמן האלט שטייט נעל דארף עס זיין א כלי, ממילא א מטבע איז נישט קיין כלי. זאגט רש"י אז עס קען נישט זיין דאס די טעם פון דער וואס האלט מטבע אינו קונה חליפין דא, ווייל אויב דאס איז די תירוץ וואלט נישט געדארפט דינגען דווקא מטבע, געדארפט דינגען יעדע זאך וואס איז נישט קיין כלי. פון דעם וואס מ'כאפט אן מטבע משמע אז לויט ביידע דארף מען נישט האבן קיין כלי, און אלע מטלטלין קען מען מאכן חליפין, מחלוקת איז נאר ביי מטבע, דעם פרעגט די גמרא, סאו וואס איז שלעכט מיט מטבע? אזוי פלעגט, אזוי אזוי איז רש"י מסביר. על כל פנים זאגט די גמרא, מאי טעמא דאמר אין מטבע נעשה חליפין, ענטפערט די גמרא, משום דדעתיה אצורתא, ווייל ווען איינער נעמט א מטבע, זיין דעת איז אויף די צורה וואס איז אויסגעקריצט אויף די מטבע, די חשיבות פון די מטבע איז דורך די צורה, וואס דאס אוטענטיקעיט די מטבע, גיבט די כח פון די מטבע. וצורתא עבירא דבטלה. די צורה אויף די מטבע קען בטל ווערן, ווייל דער מלך קען פסל'ן די מטבע ווי געשמועסט, און גוזר זיין אז מען דארף מאכן א אנדערע צורה. קומט אויס איז רש"י מסביר, יעצט דאס דא גייט שוין רש"י אין זיין הסבר, באלד איז דא אנדערע הסברים, אבער רש"י גייט מסביר, ממילא איז די מטבע ווערט נחשב ווי א דבר שאינו מסוים. און רש"י זאגט אז שטייט אין די תורה נעל, זאגט רש"י דארף עס זיין א דבר שלם, אבער א דבר אפילו עס דארף נישט זיין קיין כלי, אבער עס דארף זיין א דבר שלם, דאס אליינס אז וואס? אז א זאך וואס איז עבירא דבטלה מאכט עס אין די קאטעגאריע פון א דבר שאינו מסוים, ווייל ס'איז נישט, ס'איז נישט, ס'איז נישט, ס'איז נישט. אז מען וואשט עס ווערט עס נישט געראנט, אבער דא א זאך וואס יעדער, יא, יא, ער קען קענסלן די קורענסי. מען קען נישט קענסלן, דאס מיינט יא, ניין, קענסלן די שו. יא, יא. קענסל קולטשער. ניין. האט נישט מטבע. רעדט נישט פון די נסכים, רעדט נישט פון די נסכה. מטבע די ווערט פון מטבע איז נישט אויף די נסכה. ווערט מטבע איז די מידיע, די מידיע פון האנדלען. משום דדעתיה אצורתא. לשון רש"י, רש"י מסביר זייער שיין. דעתו של מקנה את החפץ ונוטל המטבע בחליפין אינו סומך אלא על הצורה שבו, שאין המטבע חשוב אלא לצורה שבו, וצורתא עבירא דבטלה, שהמלך פוסלו וגוזר וגוזר לצור צורה אחרת, הילכך הוה ליה כדבר שאינו מסוים ושלם, ולקמן מתירין דבר שאינו מסוים דכתיב נעל. יואלי זאגט דארף מען דארף מען דארף מען, פארשטייט זיך ווען מ'לערנט ווען מ'לערנט, יואלי זאגט. יואלי זעט א שטיקל גאלד. יואלי זאגט. דארף מען וויסן די מציאות, דארף מען וויסן די לערנען דארף מען לערנען, וואס מיינט מען מ'לערנט, וואס האסטו געמיינט? ניין, דאס איז ווערד ווייל ס'איז א שטיקל אייזן, דאס איז ווערד ווייל די גאווערמענט האט געזאגט אז דאס איז ווערד. ניין, דאס איז טאקע גארנישט ווערד, אבער אמאל איז געווען גאלד. אבער ס'האט געהאט נאך א שווי זעהן וואס ווייסטו וואס אמאל געווען? אזא פינף מינוט האסט עס געלערנט? נו נו. זאגט די גמרא אזוי ווי דו הערסט. נו נו. לאז די גמרא זאגן וואס די גמרא זאגט. יא, דו האסט שוין אנגעמאכט וואס איז געווען אמאל. איך וועל ענק זאגן באלד וואס איז געווען אמאל איז נישט אזוי פשוט בכלל. סאו, זאג ס'איז, מ'ווייסט זייער ווייניג וואס איז געווען אמאל. אקעי? ס'איז זייער צומישט די מצב. און און דאס איז די פוינט וואס איך האב ארויסגעברענגט פריער אז בילדותא דרבי זקנותא דרבי איז צוויי איז צוויי אסכולות וואס. וואס גייט צוריק אויך אמאל, ביידע קענען זיך אנגיין די אמאל, די וואס דו ביסט צוגעוואוינט אמאל איז געווען די ווערד פון גאלד ווייל גאלד, בכלל נישט אזוי פשוט בכלל, ס'איז א חלק פון די שאלה דא, ס'איז א חלק פון די נושא דא, נו. בית של משה. זאגט די גמרא, וואס האסטו יעצט געזאגט? מבית של מבית של נאפאליאן, וואס קומט אריין כאפ נישט מער. נאנט צום לערנען, הזהב קונה את הכסף, די זהב איז קונה כסף, שטייט אין די משנה, הזהב קונה את הכסף, די גמרא מאי לאו, וואס מיינט וואס מיינט די משנה א מטבע פון זהב, אונז האבן שוין געלערנט די פשט אין די משנה מיט די מסקנא, אזוי האב איך געלערנט נעכטן די משנה, אבער יעצט גיימיר זעהן די משנה האט א צד. מטבע זהב קונה את הכסף, גמרא מאי לאו וואס מיינט זהב קונה את הכסף, אז ס'מיינט צו זאגן אז מטבע של זהב איז קונה כסף בחליפין, דהיינו אז די קונה געבט פאר די מקנה א מטבע פון זהב בתורת חליפין, און ווען די מקנה מאכט משיכה אויף די מטבע הזהב, מטבע הזהב, ווערט נקנה יעצט בתמורתו פאר די קונה די כסף, ושמע מינה מטבע נעשה חליפין, יא? גמרא לא. די משנה מיינט נישט בתורת חליפין, די משנה מיינט בתורת דמים, אז ווען די מאכט משיכה אויף די מטבע הזהב, מיט מטבע הזהב, ווערט ער יעצט מחויב צו באצאלן אנשטאטס דעם מטבע של כסף, אבער ס'מיינט נישט צו זאגן בתורת חליפין. זאגט מען אי הכי אויב אזוי, הזהב קונה את הכסף, מחייב מיבעי ליה, ס'פאסט אסאך מער די לשון מחייב, יא, די לשון קונה משמע אז מטבעות כסף מסוימים ווערן יעצט נקנה דורך חליפין, די משנה און מה שאין כן די משנה וואלט געדארפט שטיין מחייב, וואס איז משמע אז ער ווערט יעצט מחויב, זייער פשוט, ענטפערט די גמרא ביסט גערעכט, תנא הזהב מחייב, פעטש אריין הזהב מחייב, מיינט נישט מ'דארף טאקע לערנען אזוי, ס'מיינט צו זאגן אז אזוי תוס' זאגט, תוס' זאגט, מ'מיינט נישט מגיה זיין די משנה, מ'מיינט צו זאגן דאס מיינט דא קונה, יא, שוין, פארוואס כאפט מען אן אזא לשון, די ריטב"א האט א שיינע הסבר דף מ"ד, זאגט מען הכי נמי מסתברא, ווי ווייס איך עס, פון די סיפא, שטייט כסף אינו קונה את הזהב, אי האלט בשלמא בדמים, אז די ווארט איז אז מאכן משיכה אויף די זהב וואס איז א פירי איז מחייב דמים, היינו דאמרינן אז דהוה פירי וכספא טבעא, וטבעא פירי לא קני, די מטבע קען נישט ממילא כסף קען נישט קונה זיין מטלטלין, אלא אמרת בחליפין תרוייהו ליקני הדדי, יא, אלא מאי איז א ראיה ס'מיינט דא בדמים, ועוד, נאך א ראיה, א בפירוש'ע ראיה פון די ברייתא, תניא געלערנט אין ברייתא, הכסף אינו קונה את הזהב, כיצד מכר לו עשרים וחמשה דינר של כסף בדינר של זהב, אף על פי שמסר את הכסף, לא קנה עד שימשוך את הזהב, אי אמרת בשלמא בדמים משמכר לא קנה, אלא אמרת בחליפין נקנה, זאגט די גמרא אלא מאי בדמים, אי הכי אימא רישא הזהב קונה את הכסף, כיצד, מכר לו דינר של זהב בעשרים וחמש דינר של כסף, כיון שמשך את הזהב נקנה כסף בכל מקום שהוא, אי אמרת בשלמא בחליפין, היינו תנא נקנה כסף בכל מקום שהוא, ס'איז משמע אז ער קויפט געוויסע ספעציפיק געלט, א קנין גמור, דאס איז אלץ פאסט בחליפין, אלא אי אמרת בדמים, איז דאך פשט ער ווערט נתחייב, וואס הייסט נקנה כסף בכל מקום שהוא, ס'משמע דו רעדסט פון א ספעציפיק געלט. ענטפערט די גמרא, אמר רב אשי לעולם בדמים, מאי בכל מקום שהוא, ס'מיינט צו זאגן כמו שהוא, דהיינו, ס'מיינט נישט זאגן אז, ס'מיינט צו זאגן עס ווערט מחויב לויט ווי די קציצה וואס מ'האט אפגעמאכט, יא, דאס מיינט בכל מקום שהוא, אביסל אריינגעקוועטשט, דהיינו, אז כדאמר ליה אזוי האט זיך אויסגענוצט, אויב האט זיך אי אמר ליה, אויב די בעל הכסף לבעל הזהב האט געזאגט אז מארנקי חדשה אבנך, איך געב דיר פון נייע סלעים נייע זאכן, איז לא מצי יהיב ליה מארנקי ישנה, ער קען נישט געבן פון א אלטע בערזל, אף על גב דעדיפי מינייהו, אפילו די אלטע זענען אפשר בעסער ווי די נייע, מאי טעמא, דמשום דאמר ליה לישנא קבעינא, איך וויל איך וויל לייגן די אוועק לייגן די געלט פאר א לאנגע צייט, מילא וויל איך אז ס'זאל זיין זייער פריש, על כל פנים די פוינט איז, ווען ס'זאגט נקנה בכל מקום שהוא, לויט די מהלך יא, מיינט מען נישט צו זאגן אז אז די פשט אז די גוף די גוף המטבע איז ווען נקנה ווי ס'איז נאר, ווייל עס רעדט זיך יעצט פון חיוב, יא דאס אויב מ'לערנט עס מיינט דא בתורת דמים, נאר וואס דען, די עיקר נקודה מיינט צו זאגן איז בכל מקום שהוא מיינט סיי וויאזוי מ'האט זיך אויסגענומען, אויב מ'האט זיך אויסגענומען וואסערע סארט מין מטבעות, ווערט דער חייב איז יעצט אויף די סארט מיני מטבעות. שוין, עד כאן וואס מיר לערנען היינט.